Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد جماعة الإسلام أمة خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى Jama'a bayan ti niŋ godiya ni Naawuni ka niŋ salati ti Annabi sallallahu alaihi wa sallam ti lan paɣiri n Duuma Naawuni ŋun lan labi tanzana zaawuni ŋmalli ŋɔ ni ti ti lan tuɣi wato Kur'aani karim din mali alibarika n zaŋ ti n Duuma Naawuni ni tamlim daba bɛn mali alibarika waddu shɛli din mali alibarika puuni goli shɛli din mali alibarika goli maa mi chanimi ni yɛli kara dibata goli maa gba chani ni ainihin Naawuni rahama n-chani ni o gaafara ka chani ni o chɛmpɔhigi ni ninvuɣ shɛba ban niŋ kamaata ni bɛ di kpe buɣim ni ka o yɛli ba, To zuŋɔ yi leei birikinnima, yi yɛn chaŋ ti kpɛla waatiŋ alijanna. Dabisa maa puuni ka di niŋdi lala, to ti suhiri a n Duuma a rahama ni a gaafara, ka suhiri a waatiŋ itqun minan naar. Ni a zaŋ ti niŋ a dab gahinda shɛb puuni a ni yɛn chɛ ba birikinnima. To dinzuɣu ti yɛn tuɣila ti karim zuŋɔ yaha kadama alaada ni chani shɛm. Duuma Naawuni ni tam lan yɛli ti la wula? أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتكا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقل منهم ومن يقل منهم إني إله من دونه Shaitani wato ni ainihin mala'ika na maa puuni ay min al-mala'ikati aha al-muhdasu anhum tin yɛri mala'ika shɛba yɛtɔɣa ŋɔ maa Maka nam ni ŋmari ʒiri ni Duuma Naawuni ni tamna bɛ bipuɣinsi n-nyɛ ba maa ʒibiɛri ka bɛ ŋmara shirk m-bala ka Duuma Naawuni ni tamna ni a malaikanima ibaadun mukramuuna Daba n-nyɛ ba ka n Duuma Naawuni ni tamdi na ka o ti ba waato n jilima. Tɔ amaa a yi ti nya ka so beni waato n malaaikanim maa puuni, man yakulu minhum, lomiiri maa labirila malaaikanim sani. Ti ni tɔɣisiri shɛba yɛtɔɣa ŋɔ. Inni ilahun min dunihi. Amin biho niri yi ti yɛli lala ibadul mukramuna malaikanima wa haza ala sabilil fardi yɛtɔɣa shɛli din bɔŋɔ diri naan tooi niŋ m-bala wa takadiru kaddara wa de li'annahum ma'asumuna min al-kufri wal ma'asi ainihin malaikanima Naawuni na di tam lan guli ba mi, bɛ ku niŋ waatiŋ ainihin chɛfuritali, bɛ mi bi kpɛri n Duuma Naawuni ni tam lan taali ni, Laa ya'asuuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Wa yahtamilu anna al-kawla, ni yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa, shɛba be di puuni, bɛ puuni malaaikanim maa yɛra. Kadama ni o nyɛla ainihin waato Naawuni maa, din tooi niŋ ka fasara maa kpuɣimi, ka di niŋmi bɛ shɛba n-tooi yɛli lala. Bɛ ŋuni n-lee yɛli lala maa? Wa huwa Ibliisu, Ibliisu m-bala, kama qaala al-mufassir, kadama waato Jalalaini ni yɛli shɛm. Wa kawnuhu min al-malaika, din niŋ Ka di wuhiri ti mi ni kadama waato Shaitani Ibliisu ni di be bɛ puuni malaikanim maa puuni so ni tooi yɛli, ka di wuhiri mi ni ainihi Ibliisu m-bala maa yaa. Ni ainihin waato a yi ti fasara domin shakkuya kadama ŋun Ibliisu o daa bela bɛ puuni. Bee a'a N Duuma Naawuni ni tam la n-daa zaŋ o pahi bɛ zuɣu mi, ka bɛ jɛmdi n Duuma Naawuni. Hatta dee malaikanim puuni, Naawuni daa zaŋ Ibliisu zaŋ pahi bɛ puuni ka bɛ jɛmdi o yaha, ka bɛ ti yɛri ni kadama kaana a'abadahum, ni ainihin waato Ibliisu ni o daa jɛm Duuma Naawuni ni tam la n-nyaŋ ba gba. Ŋun Shaitaani ŋuni n-kuli boli ainihin booni daba ni bɛ kamina ti jɛmla ŋun Shaitaani maŋmaŋ ŋɔ. Ka shɛli kam o ni booni niriba maa domin o kana ti bɔrigi ba, ka bɔrigi ba m-bala. Binshɛɣu m-bi mɔŋ lala. Kadama lala maa mi niŋ liba'di zinadika, ka nir kuli yɛn yɛli ya ni musulimi n-nyɛ o ka bɛn beni yi puuni ka yi kuli tɛha ni din bɔŋɔ waato n tawhiidi la ni n-nyɛ o, ka o ti kuli yira ka chɛ n-chɛ ainihin Duuma Naawuni ni tamla aayanim ŋɔ ni yɛli tɔɣ shɛŋa. Ma'ana binshɛɣu kam n Duuma Naawuni ni tamla ni niŋdi halalisi yaa, ka o zaŋ leegi haraamu, din mi kam nyɛ waadɔŋ haraamu la yaa, ka o zaŋ leegi waadɔŋ halalisi. Tɔ nir yi ti kpi ti be yi puuni, ka lala maa kɔri be o sani, tɔ ŋun ŋuna zindiiki ka o lee maa. Ma'ana o sɔrila chɛfuritali ka yihi waadɔŋ musulinji polo ni na. Di tooi niŋdi niriba lala. Min tashakkulatihi lahu. Ɛhɛɛ, wa ainihin wa daalaamanim zaŋ kana yi sani. Bi suwar, bi suwar nayra. Ni ainihin wato sifa shɛli din kuli be m-mali be polo ni. Kal kamari. Kal kamari wa shamsi, kadama wato goli ni wuntaŋa. Wa gayr zalika. Aa, ni di taba. Wa da'awahu annahu rabbul alamin. Wa da'awahu annahu rabbul alamin. Shaytani wan yɛn ni kadama ŋun nyɛ rabbul alamin la. Wa kama waka'a li Barsis al-abida. Lala n-lan nyɛ li bɔbiginsim maa. A kuli nyɛ wato ninvuɣ so ka o nyɛla wato abidi. Naawuni waliyi, ka a ti nya o ka o tum tuun shɛŋa ka di ti lan ŋmanila waato wilaaya maa n-nyɛ li, maana munaafinchi n-sɔɣi suhu ni ka ibaada maa m-be polo ni. Dabisɔra bɛ ni niŋ ya waato din niŋ shɛm maa puuni, mu'tarifan, ka o nyɛla ŋun yaar o naŋgban yɛlikada bil ubudiyyati, ka dama Duuma Naawuni na o nyɛla ŋun jɛmda lillahi zaŋ ti Duuma Naawuni. Ŋun shɛtɔani m-bala ni o nyɛla ŋun jɛmdi Naawuni wa aisa min rahmatihi, amaa ka lee ŋma kauna ka chɛ n-chani Duuma Naawuni na tamlan rahama. Tɔ! Ashe la a fa ni yɛli tɔɣ shɛm maa, Iza alimta a baŋ yɛl lala, Fala kala fa kalamul mufassir ainihin afa ni yɛli ti yɛtɔɣa shɛli la o fasara puuni la gubara alayhi ainihin taŋkpa guligu shɛli ka di puuni m-bala. To lala maa zuɣu ŋun Shɛitani dini n Duuma Naawuni na tamlana ti yɛn chɛmi ka o sanyoo ka di ti labila wato n jahannama ni. Ti mi Duuma Naawuni na tamlana lala ka ti yɔri samli ni ninvuɣ shɛba ban di bɛ maŋ zualinchi ni chɛfuritali. Ka n Duuma Naawuni na tamlan yiɣisi nimaani hal ni zuŋɔ. O kul bɔri ni o voli maa dam Makanima chɛfurinima, ka bɛ ti baŋ ŋuni n-Duuma Naawuni na ti tamdi na wana gaŋtali. Di piligu m-bɔŋɔ, aaya shɛŋa n Duuma Naawuni na tamla ni yɛn karim ba, ka bɛ zaŋ baŋ ni ŋuni n-Duuma Naawuni na tamla na gaŋ yɛu. Din bɔŋɔ ninvuɣ shɛba ban niŋ chɛfuritali Makanim la. Din bɔŋɔ bɛ bi nya. Zaɣ yini dibayi m-bala, ka Naa Nabitam lan yɛn zaŋ wuhi ba waato o toosim bɛ bɛ ni gaŋsi n Duuma Naawuni ka chɛ n-jɛm o ni tiŋgbana ayopɔin ni saŋgbana ayopɔin. Kaanata ratika dibayi maa zaaha. Di daa nyɛla binshɛŋa din to n-gari taba. Naŋgban yini n-daa nyɛ di zaaha. Naawuni na kul kul nam li mi ka di zaa to n-garila taba ka nyɛla waato bin yini. Lima ruwiya, domin bɛ deei riwaaya shay'an wahidan, ka di nyɛla kaman bin yini, ka bɛ deei riwaaya ni anna Allaha, nan Duuma Naawuni na tamla na khalaqa samawati wal arda. O namla tiŋgbana ayopɔin ni tiŋgbana ayɔ sagbana ayopɔin, ba'duha ala ba'din, ka di pala tab zuɣu. Ka Naa Natamla naan tom namda ainihin pɔhim, tawassatataha, ka pɔhim ŋɔ maa kana ti kpe di sunsuuni. Fafatakaha, pɔhim maa n-kana din di kuli nyɛ waato n-zaɣ muni. Sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin pɔhim n-kana ti kpe di puuni waato n-ziɣiziɣiziɣiziɣi n-kana ti waliwoli ba. Afanim lan yɛli, Ni n Duuma Naawuni na tamla n-namla waato n sagbana ayopɔin ŋɔ qit'atan waahidatan, waato n di kɔŋko, ka di kul di be zuɣusaa. Tiŋgbani gba di kɔŋko, ka di gba ŋmaai kul to ainihin munhafidatun, waato n tiŋli. Ka o zaŋ waato n sagbana ŋun ŋuna, ka ŋun Naawuni na tam lan niŋ li ka di niŋla sagbana zaɣ yiniyini hal waato n dibayopɔin. Tiŋgbani gba ka di gba niŋ dibayopɔin. Amaa a ya waato n sagbana dibayopɔin ŋɔ tibakun, din nyɛla kadama waato n din pampa tab zuɣu. Tiŋgbani mi ŋɔ ŋuna muhtalifun fiiha, waato din bi niŋ lala. Shɛba bɛ ni a'a di gba nyɛla di gba nyɛla din pa n-pali tab zuɣu. Wakiila mujawiratun li ba'diha, shɛba bɛ ni a'a tiŋgbani maa di gba kuli nyɛla binshɛŋa din nyɛ kadama waato daban daban lee nyɛli laabidi ka di lee mirimiri taba. Kinayatun anil akalimi sab'a, ŋɔ maa wuhiri ti mi kadama ainihin waato bɔba bɔba waato dibayopɔin n Duuma Naawuni na tam n niŋ la waato tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Wa taqaddama al-jawaabu, jawaabi pun daŋsi. An jam'i samaawaati, niŋ Duuma Naawuni ni tamlana wai yɛn boli tigbana sagbana tam shɛli kam, wa yɛlimi ni samaawaati, samaawaati, amaa wai ti yɛn boli tiŋgbani ŋɔ na, wa ifraadi al-ardi wal arda, khalaqa Allahu samaawaati wal arda bi. السماوات مختلف. Ni sagbana ŋuni yaa din balibu balibu maa nyɛla wato di mukhtalifun di dii pa zaɣ yini, daban-daban nyɛli. بخلاف الأرض. Amaa banda tiŋgbani yini, tiŋgbani ŋuna din kuli nyɛla wato n bali yini. ففتقناهما. To ka ti niŋ Duuma Naawuni ni tamlana ni sagbana ni tiŋgbani zaaha ŋɔ namli di zaa naŋgban yini, ka di nyɛla wato n bini zaɣ yini kuli kpuli n doya. Lala ka n Duuma Naawuni ni tamla n daa niŋ lala, ka o naan chɛ ka pɔhim kana n-ti kpe di puuni n-waliwoliwoli li. Naawuni ni tamla ŋɔ iko m-bala. Aaya shɛŋa din bɔŋɔ maa zaaha n Duuma Naawuni ni tamla n-karindi li mi n-tiri anabi ni o yɛli Makanima ka bɛ baŋ ni n Duuma Naawuni ni tamla ŋɔ tuma m-bala maa ka chɛ n-gaŋsi Naawuni, amaa din mini di zaa yoli. Ay ja'alna as-samaa'a sab'an. Ka ti zaŋ wato n-sama tiŋgbana dibayobu ŋɔ puuni sagbana ŋɔ ka di leei dibayopɔin. Wal arda sab'an. Ainihin ka tiŋgbani gba ka di leegi dibayopɔin. Aw fataka as-samaa'a in kanat la tumtiru fa amtarat. Ay fataka as-samaa'a, din niŋ ka bɛ doya zaɣ yini ŋɔ n-kul to n-ŋari tab doya maa, Naawuni ni tam lan yɛlila Makanim lala, kaman Naawuni naan kana fataka as-samaa'a naan ti woligi ainihin waton zuɣusaa, in kaanat la tumtiru, saa maa ni daa bi miri la, fa amtarat, din di doli zaɣ kpulli maa saa naan ku tooi mi, di saha maa ni woligili naagi, di saha ka saa yi pa mira. Ka kana n-ti woligi ainihin tiŋgbani, din daa nyɛ zaɣ yini. Ka mɔri bi binda, ka binshɛɣu kam bi bindi di zuɣu la yaa, ka di yi pa binda, ka di binda. N Duuma daa ni tamda na ka o yɛri ma kanima, M bɔri ni yi zaŋ maŋla man Naawuni ni tamda n yiko, Waja'alna kulla shay'in hayyin min al-ma'i, duk binshɛɣu kam din be waato n tiŋgbani ni, N nyɛla kadama waato m bini maa, di nyɛla kadama daadam n-nyɛ o, biŋkɔbigu n-nyɛ o, bimbila n-nyɛ li, ainihin tihi n-nyɛ li. Ti ni Duuma Naawuni na tamla n-zaŋla binshɛɣu kam zaaha waato din mali nyɛvili, ka di di nyɛvili maa bee di biɛhigu maa ka di yirila luɣili na, minal maa'i, ka di yirina waato n kom ni na. Annaazili mina samaa, din yiri zuɣusaa na. Ni ko shɛli din puhiri na waatɔŋ ayinihin tiŋgbani tiŋli. Nabaatun, binshɛɣu kam din nyɛ bimbila, kawana din binda, shinkaafa din binda, tihi din binda, N Duuma Naawuni ni tam li n-zaa zaŋ di zaa nyɛvili ka di bela waatɔŋ kom ni, din yirina waatɔŋ tiŋgbani ni. Ni din yirina ainihi waato n zuɣusaa. Makka nima ni bɛ zaŋ ŋɔ maa baŋ Duuma Naawuni ni tamdi na bee chɛfuri kam. Falmaa'u sababun li hayaatihi. Falmaa'u, a nya kom, sababun li hayaatihi, din kam be tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka a nya li maa tihi ni binshɛɣu kam ni ti daadamanim ni vunvuhiri zaaha naŋgban yini, kom nyɛ waato n daliri ni ainihi waato n ni ti biɛhiga, waato ni'ima bi paai kom. Daadamanim mi bi lan ʒiɛm binshɛɣu kam nti lan paagi ainihin waato n-kom. Afala yu'minuuna bitawhiidi. Dimbɔŋɔ, Makanima bi ka zaŋ ŋɔ maa n-niŋ iimaani ka chɛ n-gaŋsi man Duuma Naawuni ni di tamlana. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Waja'alna fil ardi rawasiya. Waja'alna Di lan be kadama binshɛŋa ni, yinim Makanima yi yɛn zaŋ baŋ waato n-yi Duuma ka chaŋ gaŋ so, domin Makanima binshɛɣu din kul ʒe bɛ ninni, dini ka n Duuma Naawuni ni tam na n-di zaŋdi wuhiri ba. Wei yi yuli sagban zo shɛŋa din be waato n tiŋgbani yaaŋa zuɣu zaaha naŋgban yini, ja'alna rawasiya, Ti ni Duuma Naawuni ni tamla na, ka ti naan lan nam waato n-zoya n-zaŋ niŋ tiŋgbani yaaŋa zuɣu. An tamida bihim. Rawasiya, zoya maa ni kpaŋgbaya maa ka shɛli tiŋgbani maa ka di gbaai sɔŋ, ka tiŋgbani maa kuli doya di ku tooi dam, ka zoya maa ka di naan di niŋ tabbata pa tiŋgbana maa zuɣu. An tamida bihim, ka shɛli di di niŋ wato li ajali adami taharrikiha bihim, zoya maa ni pampa di zuɣu maa tiŋgbani kuli ku tooi dam. Li'anna tasbitaha biljibal, domin di niŋ ka zoya maa ka di tiŋgbani ka Naawuni zaŋ li niŋ tabbata ka di nyɛla wato ni zoya maa li'ajali adami taharruki, Duuma Naawuni la damla niŋ la domin wɔmɔŋli mi ni di dam. Amaa ka dambu ŋɔ ŋuna. Ti Duuma Naawuni la damlana, Walan yɛri Makanima domin din be bɛ tiŋgbani ni m-bala. Yi chandi puuni, ti zaŋ waato n-zoya din kuli kpaŋkpaya, Sidikin bil asfar. Ti ni niŋ shɛm maa zoya maa puuni, soya beni mi ka di yɛli ma di pa shɛli ni soya maa hachiika dini ka yɛn doli zaŋ chaŋ kadama yi ni bɔri yɛtɔɣ shɛŋa kam zaa tiŋgbani yaaŋa zuɣu ni yi nufi fil asfaari yi chandi puuni. To di lan be kadama yɛtɔɣ shɛŋa ni n Duuma Naawuni ni tamla ni na kul mali yɛri Makanima, ka binshɛɣukam bɛ kul labina ti baŋ kadama laa ilaaha illallah, naa kani ka bɛ ni jɛm o shee n Duuma Naawuni ni tamla na. Ti ni Duuma Naawuni ni tamla na, ka ti naan lan zaŋ niŋ, ka ti naan niŋ ayinihin sakifa mɔpilli, ti ni Dagbanli waato sakifu nyɛla waato mɔpilli, ka ti naan niŋ ayinihin zaŋ sagbana ŋɔ zaŋ zali ya, ka di leegi waato mɔpilli n-nyɛ li lil ardi nti tiŋgbani. Ka dama a ni kul nya ka mɔpilli ka di pili ayinihin duu shɛm la, Naawuni ni tam lan zaŋla misaali n-zaŋ li tiri waato n chɛfurinima, Yi ni be dunia maa duu puuni ka yi be maa, tɔ duri maa tiŋgbani ni ka yi be, ka di mɔpilli be a ni, ka Duuma Naawuni ni tam lan chɛ ka sagbana ayopɔin ŋɔ dini n-nyɛ waato n-di mɔpilli. Wa haza ŋɔlo ŋɔ ma alayhi ahlu sunna, ahlu sunna bɛn gbubi shɛm m-bala. Wa kaala al-hukama, amaa ka hikimanim shɛba lee yɛli, Inna ni tin sagbana ni bala, ni muhiitatun bil ardi, di kuli pe n-gilila waato n tiŋgbani. A ni kuli mi nagalli maa mini nagalli a yi kuli nyari ka di doya, di kuli piɛlimi zaa waato m-paɣi paɣi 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 paɣi, amaa ka a lee nya di puuni ka yɛlo ŋ-ŋɔ m-be di puuni. Tɔ dinzuɣu hukamawa ban yɛlimi ni sagbana di kuli piɛ n-gilila waato n-tiŋgbani Ka mi kaman waato nagalli din kul piɛli maa din kul gili ainihin nagali ʒiɛm maa shɛm maa ni lala ka sagbana ka di gili waato n-tiŋgbani hukamawu ba ni yɛli shɛm m-bala. To a yi baŋ lala, ashe binshɛɣu kani din yɛn zo ka chɛ n-chɛ n Duuma Naawuni ni tam nana o zaligu. Illa ilayhi, a yi niŋ binshɛɣu kam zaa ti ku lahi labila ŋun Naawuni sani. Lala ka n Duuma Naawuni ni tam lana, ka o niŋ sagbana din leegi mɔpilli m-pili dunia zaa naŋgban yini maa yaa. Naawuni ni tam lan guli li mi yaa ka di bi lurila di nahin shɛli. A yi kuli yuli waaton a nini tariga hali a kuli yulimi ha di kuli yɛn bela waaton lala vɔu pila ka luɣ shɛli. Ainihin yɔɣirili mi ka luɣ shɛli lala ka Duuma Naawuni na tam lan kul niŋ o bini ka di ʒiɛya lala. Makanima ni bɛ yuli ŋɔ maa ka chɛ niŋ imaani. Aw anil fasadi wal khalali. Bee Duuma Naawuni na tam lan gul li mi anil fasadi, ka ainihin zuɣusaa yaa sagbana bɛ yɛn saɣim, wal khalal, ɛhɛn, barina shɛli bɛ yɛn nya li di mi pa binshɛɣu din ni saɣim. Wa hum an ayatina mu'riduna. Bana Makanima, wa hum an ayatina addalati ala wujudi kudratina, wato ban Makanima bɛ ŋmaligimi ka chɛ n-chɛ wato ainihin Duuma Naawuni ni tam niŋ aayanima din wuhiri zaŋ chaŋ wato o yiko. Wa kamali sifatihi. Wa kamali sifatihi, ni Duuma Naawuni ni tam lana o sifanim wato din pali. Wa af'alihi. Wa af'alihi, ni o tuma. Fala yatafakkaruna fiha. Fala yatafakkaruna fiha. Makanima bee chɛfurinima bɛ bi niŋdi tɛha ni Duuma Naawuni ni tamla ni kul zaŋdi ainihin yiko shɛŋa din bɔŋɔ sɔŋdi maa na, mani n-niŋ ŋɔ, mani n-niŋ ŋɔ, ka di nyɛla waato lahiʒiba ka daadam ku tooi niŋ li maa. Ashee di di saɣiya a mi nti ku tooi niŋ yɛlli maa ŋun niŋ li maa beni, di tuya ka ti niŋ iimaan ni ŋuna, a bi bi niŋdi tɛha. Bɛ bi niŋdi tɛha, bɛ daa maa bi di baŋ ka dama a yi na so ŋun niŋ waato m binnamdi ŋɔ maa yaa o ka kpee. To. To ŋɔ maa zaa Makanima yi bi zaŋ kpahim ka baŋ n Duuma Naawuni ni tamla na kamiya na ti nya yɛla dibayi ni ka ti kuli ʒiya ti ni ʒiya ŋɔ. Wuntaŋ ni ka ti beni ŋɔ di kuli nɛm waato m-par ŋun na ti tamla na ŋuni n-nam wuntaŋ maa ka chɛ nam waato n-yuŋ ti ni di yiɣisi ka di nyɛ waato m-bumbɔnni maa. Ti jiŋli ŋɔ ti yi kuli kpɛna ka di kuli nyɛ waato n-zirib di yi kuli yɛn neei laandani yɛn chaŋ nti zaŋ o nuu yaa n-yoli laati maa ka di neegi. To ti neegi biɛɣu soya ŋɔ maa ŋun lee yoli laati maa ka di neei ka ti zaa yiɣisi maa. To Makanim yi bi baŋ ni na so ŋun tooi nyɔri laati ka di neeri zaa ka di nyɛ kadama ainihin wuntaŋ ni maa ka di toogi biɛla ka a yɛn nya ka di lan zibigi din tooni ka so kuli yiɣisi o yiŋ yaa light off ka bi niŋ maa di pa shɛli so nyoli a ni nya ka puya wai biɛri nim wai niriba ŋɔ bi muɣisi ti ti nya ban niŋ li ŋun kpihili ka di kpihi maa ti mi o ni be shɛli to di niŋ ka yuŋ maa zibi maa ŋun lee chɛ ka yuŋ maa zibi maa Makanim yi bi baŋ ŋun niŋ li maa ŋuni yɛn du ma Naawuni. Washamsa walkamara. Bɛ bi lan baŋ dindina, bɛ bi baŋ waato yuŋ n-zaŋ baŋ Naawuni, wuntaŋa n-zaŋ baŋ Naawuni, bɛ labimina ti zaŋ waato binyɛra dibayi n-zaŋ baŋ n Duuma Naawuni. Dini n-nyɛ waato wuntaŋa ni ainihin waato goli. Man daa pun yɛli ni wuntaŋ ni beni mi ka chɛ wuntaŋa. Ŋun kuli ʒiɛya kai ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ waato wuntaŋa. Neebu la mi dini nyɛ waato wuntaŋ ni. Tɔ! Kullun. Kullun tanwidun iwadun anil mufrad. Zaɣ yino kam ainihin waato ni wuntaŋa ni ainihin waato goli. Wa tabi'uhu. Wa tabi'uhu waato ni binshɛŋa din doli waato wuntaŋa ni goli. Wa huwa an-nujum. Bani nyɛ waato ŋmarisi. Fi falakin. Binshɛɣu din nyɛ waato ŋmari shɛba ban kuli tumdi tuma. Ka mini waatan ainihin darari ban nyɛ bibayopɔin, ni ainihin waatan manazila ban mi nyɛ waatan pihita ayika. In kana ti gbaagi ainihin watan aflak, ma'ana burush, ban bi ya waton piya na ayi. Ŋuni n Duuma Naawuni ni tamla li zali wato ŋmari shɛm m-bala ka bɛ wato zuɣusaa n-tumdi tuma. To bɛmbɔŋɔ maa zaaha kullun fi falajin yasbahuuna, ŋmarisi maa zaaha yasbahuuna, bɛ chanimi ainihin wato n-chani ginda, ahaa, fi samaa'i wato zuɣusaa. Ay mustadir. Mustadir. Lala ka ainihin waton bi bela kaman waton falaki ni, binshɛɣu bɛ ni booni li waton falak, dini n-nyɛ waton ŋmarisi maa bɛ ni doli waton ainihin so shɛŋa chana, dini n-chani Duuma Naawuni ni tamda na ŋun mali yiko. Wannan binshɛɣu ka bɛ mali lahiʒiba pala maa zaa a nya ka Duuma Naawuni ni tamda na ka o pɔri ba mi. Misali a ni kana ti nya lala afulaaki ŋɔ Naawuni ni tamda m-po ba wa Kur'aani ni, Wassamaa'i zaatil buruuji, m-po waton ainihin waton sagbama, sagbana maa yaa di puuni ka buriji pia ni ayi ŋɔ maa zaa ka bɛ bi maa ya buriji ŋɔ maa buruuji ŋɔ maa ka ainihin waton nujuum ŋɔ maa ka bɛ doli chana. To bɛ ni doli li chani maa di saɣiya ka Duuma Naawuni ni tamdi na ka o poli waato ni o nam, domin o nam kuli saɣi ka o tooi pola dina. Ka lahi wuhi bɛ nam ni kadama waato lahiʒiba binyɛra n-nyɛ li din wubi ni ŋun Duuma Naawuni ni tamdi na wana nagiŋtali. Buruuji maa nyɛla bɛ pia ni ayi kaman waato Jadiyu, Dalhu, Huutu, Himlu, Sawru, Jawzaa'u, Sartaanu, Usudu, Sumbula, Akrabu, Kausu. To ban bala maa miri buruuji pia ni ayi m-bala ka bɛ be ainihin waato zuɣusaa. Naawuni ni tamla ni po ainihin afulaaki shɛm m-bala maa ka bɛ be zuɣusaa chana. Ka naan chɛ waato ŋmari shɛba ban bi nya kadama daraari maa bɛ dibayopɔin kaman Zuhal Mushtari Marikh. Shamsu Zaharatu Utaridu Qamar bɛ mi dibayopɔin m-bala maa ban mi nyɛ ainihin waton darari. To dinzuɣu pihita ayi kala mi ban mi nyɛ waton Manazilul Qamar. To dinzuɣu ŋmari shɛba bɛn bɔŋɔ maa zaaha bɛ dolila afulaaki maa chana. To yinim Makanima yi bi baŋ binshɛɣu kam, Lee baŋmiya kadama ŋmari shɛba bɛn be waato zuɣusaa maa zaaha, so n-niŋ ba. Ŋun mi niŋ ba maa ŋuni n-nyɛ ŋuni? Ŋuni n-nyɛ n Duuma Naawuni ni ti tamlana. Tɔ! To Aisha tin yɛn kari ŋɔ mi yaha, di sheemina chɛfurinim ni daa yɛra, Miya inna Muhammadan sayamutu, tin wali jɛma chɛliyo, di bi yɛn niŋ daba ayi ka o kpi ka chɛ ti ka ti vuhi. Dinzuɣu di di chɛliya ka di muɣisiya. Mo dii bɛn beni, o ni kul muɣisi daba ayi maa doon binyɛri ka shɛb pun kpira. A yi ŋɔ niriba ni pun kpiri maa, ŋun gba yi ti kpi, bɛ bi vuhi m-bala, bɛ daa yɛtɔɣ shɛli m-bala. Tɔ ashee Anabi Muhammadu ŋuna ŋun kpibu nyaaŋa gba ka bɛ lee yɛn nya yɛla. Domin tɔb shɛŋa din niŋ Anabi sallallahu alayhi wa sallam waato o sahabiyanim nuu ni, di galibi di laba tɔbu maa mali hali ti paai waato dunia zaaha naŋgban yini ka chɛfuri ti lan kani. Tɔ ŋɔlo ŋɔ maa bɛ ni daa yɛri maa bɛ daa mi la bɛ yɛn vuhimi bɛ ni bi vuhi bɛ ninni ka Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka o kuli zaŋ waato n takɔbi n lu bɛ zuɣu di pala ŋun yɛli ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi o ku tiligi shee ŋun kuli yɛli laa ilaha illallah shee ni takɔbi. Tɔ din daa kana shɛm m-bala ka bɛ bɔri ni bɛ vuhi ka yɛri bɛ niriba, Kul chɛliya di bi yɛn tooi bela wan kani ka chɛ ti ka ti vuhi. Ka n Duuma Naawuni na tabili n-yɛl o daanab Muhammadu, sallallahu alayhi wa sallam, A yanim ni yɛl yɛtɔɣ shɛli m-bala, Inna Muhammadan sayamuutu, Tɔ tinim Duuma Naawuni ni ti tabili maa ja'alna al-khulda libasharin min qablika, Ti da bi zaŋ niŋ kul ʒi n-tabili dunia ni kul beni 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 ti lan beni ti niŋ Duuma Naawuni na tamla n na bi zaŋ niŋ na zaɣ yino ka di kuli yɛn nyɛla o kuli yɛn beni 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 ti lan beni. Annabi n-nyɛ o, ŋuni n-nyɛ o, Naawuni sim n-nyɛ o, o dim n-nyɛ o, zaɣ yino di bi niŋ ka Duuma Naawuni na tamla n-chɛ ka o kuli be dunia ni hali ni alihulda m-bala m-beni beni ti lan beni. Di bi niŋ ya Rasulallah. Ti niŋ Duuma Naawuni ni tamla na ti hikima yaa di pun daŋsi. Kadama binnamdili kam ŋun nyɛ Adam bia de, wato n-tuŋ Anabi Muhammad a tooni. Ban daa be a tooni bee ban be a nyaaŋa zaaha. Bɛ zaɣ yino wa bi niŋ dawwama dunia ni. Bɛ zaɣ yino kam zaaha ni amaa ni ku yɛn ni kana kullu nafsin za'iqatul mauti. Nyɛvulli kam ni lam wato m-pun ti kum maa, bɛ zaaha bi kpiya. Afa in mitta, to bɔhim ba yaa Rasulallah, ni di niŋ ka a kani? Dimbɔŋɔ bɛn ni kpalim. Wato nyɛvililan kam o nyɛla ŋun ni lam kum. Hakika o ni lam mararata mufarikati ruhi tom din be kadama ainihin waton nyɛvili di yɛn yi daadam sani ni be shɛm, wato din be shɛm wato sokam zaa ni lam li. To n Duuma Naawuni na tabila o tim ti sauki ka ti zo ti nam buɣi sakaraatul mauti ni. Afanim yi buɣisi din be shɛm di mali dabiɛm pam. Di saha maa Shaitaani o ku o kari kam zaa bela nimaani ni o bɔrigi daadam. To amaa ti suhu mini Duuma Naawuni, Naawuni bahi n-ti zuɣu suŋ ka a ti yɛn chaŋ ni iimaani maa. Bɛ ni yɛri binshɛɣu kam a yɛn ti wum li maa, amaa kadama nyin nimbili ti yɛn nyɛ li. Di zuɣu Duuma Naawuni ni tamla na o ti tim ti waatɔŋ aminchi ni suhudoo ainihi sakaraatul mauti ni. Wato lala wato nyɛvuli ŋɔ yihibu ŋɔ di chaŋ wato matuka zaŋ chaŋ tom ni. Nir kam yi gbubi wato m-bari ka o yɛn kari nyin kuli kpahim o yɛn yi shim bi asuri li-qasab kadama dakanda hali ka di tɔɣira. N saɣi kuŋ lala zaŋ sɔŋ nyɛvuli maa yi yɛn naagi. Sai dai wato mumini. Yatasalla bi ru'yati ma a'adda Allahu lahu min an-ni'ami ad-da'imi. A yi nyɛ mumini ka Naawuni ni tamla nti yɛn deegi wato nyɛvuli maa, nyɛvuli maa deebu saha Naawuni ni di tamla n-zaŋla wato binshɛŋa na ti zala. Adaalijanna ni huurili-iini bɛ ni deeri waato nyɛvili ŋɔ, waato n-tam shɛli kam zaa nyin nina kul bela waato alijanna maa puuni ka a yuuni li, ka yuuni a huurili-iini shɛb waato a ni yɛn chaŋ paai ba ainihin alijanna ni. To neema maa puuni ni neema shɛŋa n Duuma Naawuni ni zaŋ zali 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 waato alijanna ni, ka dunia ni a nimbili na ʒin yɛli di tatabo. Nyin kul yɛn beni ka bi deeri waato nyɛvili ŋɔ, ka bi deeri nyɛvili ŋɔ, ka nir ŋɔ kul yuunila ainihin waato ni'ima shɛŋa n Duuma Naawuni ni tamla ni zaŋ zal a ŋɔ. To lala ka a yɛn be hali ka nyɛvili ŋɔ ti deei naa zaa kap, ka nyin bi mi ni n Duuma Naawuni ni tamla ni bi deei binshɛɣu a sani. Amaa chɛfuri ŋun ŋuna Tom shɛli waato m-bi ti neei deeri nyɛvili ŋɔ, o daazaaba kul pahirimi. O gba yɛn nyarila n Duuma Naawuni na tamlana, o ni mali waato n-shi shɛli n-gul o ni o siɣibu na waato n-gballi ni n Duuma Naawuni na tamlana ni yɛn niŋ o shɛm. Na o shishee waato m-buɣ o ni n Duuma Naawuni na tamlana ni mali shi shɛŋa zaŋ zal o ni o gbaag o. Di niŋ ma ka o mi yɛn yuunda ka o daazaaba ka di pahira. O suhu bi lan doya di saha, di saha tam shɛli kam zaa ŋun kul bela waato azaaba ni, o daazaaba pahirimi. ونبلوكم بالشر والخير. To ti niŋ Duuma Naawuni ni tamda na ti ni niŋdi shɛm maa ka yɛtɔɣ shɛli zuɣu ti dahindi ya mi. Nabluukum ti dahindi ya mi. Ti niŋ Duuma Naawuni yi biɛhigu puuni naai ni yɛla dibayi, bisharri walkhayri. Naawuni na tamla n-zaŋdi waato n-zaɣ biɛɣu n-dahindi daadam, ka zaŋdi alkhayri n-dahindi daadam. Ka fakirin. Ka fakirin. Naawuni na tamla na o kuli n-tooi tahi waato n-fara, ka fara maa ka di bɔriga. Di tooi niŋdi lala. Ka shɛli o daha maa mini o fara maa, di mi nyɛla waato n-fara zuɣu. Ban zaŋ waato ainihin Anabi Isa zaŋ zali a na, a yi nyɛla waato n-fara lana, to Anabi Isa ŋun daa ni ku yiɣisi o ni daa ku chaŋ booni maa, o yi kuli chaŋ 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 na nti paami ka dama daa ni ka o paagi o dooshee m-bala. O mi ni kuli beri waato ni situri shɛli maa yaa dini n-kuli bala. O chaŋ chaŋmi ti paai luɣ dini, o dooshee m-bala. O mi ni kuli nya binshɛɣu kam yaa dini ka o yɛn di. Ɛhɛɛ, waato sheeni najida maa mi n-kuli nyɛ li. O yi kuli yina gɔɣ yini maa m-bala, ka o ti yɛn dɔni gɔɣ yini maa m-bala. Tɔ di zuɣu a yi yɛn naai fara m-mɔŋ a ka a ku tooi jɛm Naawuni. Ban zaŋ a buɣisi Anabi Isa alayhi salam yuli ma ainihin waadɔn wa fara maa di daa bi mɔŋ n Duuma Naawuni na ti tam lan jɛma hatta anabaanim puuni fara di chɛ hali ka ainihin jɛ bɔbiri bin ŋub bin ti chɛ ka anabi so gba ka di nyɛ ŋun daa aʒɛli amaa di mi li zaa maa Wato di bi muɣi n Duuma Naawuni ni tam lan jɛma. Naawuni tooi kpahindi nir wato n ni fara, ka fara maa in maa ka di bɔrigi o domin wa fara maa zuɣu bee ka o chani Duuma Naawuni ni tam lan jɛma. Wa ginan, Naawuni ni tam lan lan chɛla ka daadam ka o lan kpahim o ni wadaata. O yi kuli nya wadaata pam maa ka o tam Naawuni yɛla. Naa kam na ti nya wato Anabi Sulemaana. Naawuni ni tam lan daa ti o dunia zaa naŋgban yini ka o diri nam. Dunia zaa o ni diri nam maa, afanim yɛn ni ka dama biɛɣu daa yi neegi piɛri tuhi pisopɔin ka bɛ yɛn kɔri, ka bɛ diriba ka bɛ di. Tɔ amaa di yi ti paagi yuŋ, a ni nya ka o chaŋ ti zaŋdi o gbaŋkɔɣu n-zaŋ sɔŋ jim ni Duuma Naawuni ni tam la na. Wasakimin, doro. Ni di ni chɛ ka so beni ya ka Naawuni dahim o ni dina ka o kpaŋ Duuma Naawuni dam baŋbu ka bɛ lan jɛmd o, ka bɛ na ti yuhi Anabi Ayuba anabaanim puuni bee bɛ namda puuni. A ni yɛn nya ninvuɣ so n Duuma Naawuni ni tam la ni dahim o waato n-ni dɔro nti lan paagi Anabi Ayuba alayhi salam di ni mi, tɔ amaa din mini di zaa yoli, di daa bi muŋ o ka o kɔŋ Naawuni jɛma ni alaafee. Di zaa maa Naawuni daambu m-bala. Ti yuli, to yin niŋ waato n-suɣir o, ka niŋ goodiya niŋ Duuma Naawuni ka jɛm o bee yi ku niŋ, dinzuɣu n-tɛhi bee ko ka lala n-tɛhi ti saha maa di yɛn di saha di wuhiri di halli. Di zuɣu n-tɛha ti ni zaŋ zali kpe ŋ-ŋɔ ni shee n-Duuma Naawuni na tam niŋsili n-tahi ti biɛɣu ni ka kpe ishiriiniya ni. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Chaŋ n-kana. بسم الله الرحمن الرحيم أبر عباد الله دينا وعادة وأنفعهم للطالبين إفادة وأثبتهم في كل باب سيادة لئن كان رسل الله للناس سادة فأحمد قد ساد النبيين ورسلا شفيع الورى والحول كان بلغ المدى وقد جمل الخوف النبي وما أدى فلوذوا به تنجو فإن محمدا لأول ما تلقاه أمته غدا تلاقي به الترهيب والمنزل السحلا صلى الله عليه وسلم. أبر عباد الله. Mafi gaskiya ne annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi gaskiyan bayan Allah. دينا. A ina inda an ce ainihin wato addini, to babu wanda yake mai gaskiya, mai gaskata addini kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. وعادة. Al'ada, wato a faɗi gaskiya, ba wanda ke gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam. وأنفعهم. Wa anfa'uhum, shine mafi amfaninsu إفادة. wajen amfanarwa, littalibina, ga masu neman biyan bukata. وأثبتوا. Shine kuma mafi tabbatansu سيادة. siyadatan, shugabanci في كل باب. a cikin kowane kofa. لئن كان رسول الله سادة للناس. In kana sadatan linnasi, shugabanni ga mutane ba, to di ta fara dindali annabi sallallahu alaihi wasallam wiyan tamsan da ne di ta zaha wal haulu na ya dabyam dindare kal balagal madada fatarga. وقد سمع الخوف النبي. Dindal kayan kardinya son bilan yan gugi karfara dabyam bamalo an yi annabi dabyam malo mi bitiyar ŋun kpalim. فلوذوا به. Din zuɣu ŋun kam yɛn zɔna ti sɔɣiya yin zom na ti sɔɣila annabi sani kana bɛ duniya ni pumiya jiŋa ka niŋdi ibada ka galisiri sɔra ti tiri annabi sallallahu alaihi wa sallama. تنجو. Tanju, yin tiligi ka chɛnchi azaaba maa. فإن محمدا. Al'umma ka a fayyara na hakika annabi Muhammadu tin yɛri suŋ maa ya. لأول ما تلقاه أمته غدا. Wadda al'umma ŋuni nyɛ piligu wadda al'umma di yɛn ti laɣim ni so. تلاقي به الترهيب. Tulaki bihi tarhiba, yen ti laɣim mina nabiya ko niŋdi na maraba maraba, o niŋdi ya maraba, marhaban marhaban, anam ni niŋ ti maraba dindali. والمنزل السهل. Na ainihi shebu shedin malkadin, watan sauki na wannan talaki ya madale ti dalifanin mi dalifanin bankin ciyama domin na wani son banan bau na wannan barhama ti banin mi banin bankin ciyama domin na wani son banan bau ti manin mi manima bankin ciyama domin na wani son banan bau musulun doni musulun paɣa bankin ciyama na wannan barhama bisirri kul huwa Allah. Ti tiŋgbani ŋɔ mi zaaha naŋgban yini n Duuma Naawuni tim ti aminchi dabiɛm kam zaa din be tiŋgbani maa ni. Naawuni kuli ti ka chɛ n chɛli. Naawuni tim ti aminchi di puuni, suhudoo n Duuma Naawuni tim ti di puuni. Ti nanima ni tim ti mini ba zaa suhudoo n dan yaan naa mini o bihi ni o yaansi ni o bapirinima ni o yaannima. Tiŋgbana maa bini n suli ka sokam zaaha ʒiya, Naawuni zaŋ niŋla bi nuuni, bi bi sulimi, Naawuni zaŋ niŋ bi nuuni ka di nyɛla waatan amaana. To n Duuma Naawuni niŋ bi katari ni gbubbu, n Duuma Naawuni tim ba suhudoo. Tinim ban be di puuni, n Duuma Naawuni tim ti suhudoo, ka ti suhuri addu'a tiri gomnanti maŋmaŋa, gomnanti wa mini o vice, n Duuma Naawuni sɔŋ ba bin yɛn chaŋ luɣ shɛli kam zaa ti ʒi anfaani na ka ti niŋ ti mini ba zaa wato anfaani. N Duuma Naawuni wuhim ba yɛtɔɣa shɛli din mi yɛn kana n ti nyaŋ ti mini ba zaaha. N Duuma Naawuni kuli ti ka chɛ n chɛli bi sirri li-fatiha. Ti kpamba ban mi na kpalim ka dama m bala maŋ n ti pahi wato m ba Abdullahi Chairman ni o mabiligu ban daa ʒiini kpe zaaha ka chɛ bɛ yinsi, n Duuma Naawuni tim ba alaafee. O mi mini o kɔnta ban na beni, m bala maŋ mini o nyaaŋa zaaha naŋgban yini, n Duuma Naawuni gbubi tiŋgbani maa n ti o, o gbubili ban sɔŋ o ka di gbubili, n Duuma Naawuni tim ti nyiŋgoli ni ʒibu bi sirri li-fatiha. Tama bihi ban kuli sɔŋ sɔŋ wato n nolori ŋɔ ni bɛ na kuli sɔŋda, n Duuma Naawuni sɔŋ m ba. Ŋun kam niŋdi yɛtɔɣ shɛli kam zaa bɔri lala dunia ni alahira n Duuma Naawuni baligi n-li ti o. Sirri Al-Fatiha. Ti mabihi ban kpuɣiri karima ŋɔ maa Alhaji Joe Kadiri n-ti pahi Alhaji Muhammadu Saidali Duuma Naawuni sɔŋ m ba, Naawuni yɛligim bɛ daariziki. Vice maŋmaŋ n-chɛ ka bɛ kana nti kpuɣiri waato n-karima ŋɔ maa. O ni bɔri zuɣu shɛli dunia ni alahira n Duuma Naawuni tim o li. Bɛ sirri Al-Fatiha. Radio Savannah neesim wato n Duuma Naawuni o mali bɛ bukaata. Bɛ tumtumdi maa ti mini ba ban be kpe ŋɔ maa zaaha n Duuma Naawuni chɛ ka bɛ ni ti chɛ tuma maa Naawuni di chɛ ka tuma maa ka di chɛ ba bɛ ti yɛn chɛ li ka n Duuma Naawuni na o ti ba wato n daliri kara ni sirri Al-Fatiha. To ti daa du'a tarigi m-bala zaŋ chɛ m-bala mini ka o pali ti ti. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaŋmaŋ wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Kaliman shɛŋa Annabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Diriya ka yi liri paɣaba, di liriya bibihi bee ninkurigu, Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu.